Arya sekut ikan nyanyi magi ben kiai. Apa? Karena jet lakar polan mengandung unsur pelajaran. Jangan oma. Badan pun tak berharga. Halo kana. Magi tak asik-asik gelur oh. Terus lagi. Mun kiraan tak iki ngagin kok tak nyanyi aja. Hah. Ya jangan oma ada ya. Ari kok geng suara lah sak-sak geng. Keng muncul saking ki neneng yutun do. Kala mungkut sebereng na Firdaus do. Firdaus maki balen do baro. Jauh kura. Ari keng tak masuk ke TV aja. Mun secara cengkok ben improvisasi. Iya. Iya. Ya jangan so imarwah tanpa improvisasi. Maka mengakibatkan Mas Sedayu dari Malaysia pitching dalam nada. Tak tahu aja apa pitching. Ayo mari di ngaki dulu, mari nyanyi bah mulai bah, ada lem lah. Ya januma, badan pun tak berharga. Sesaat ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam. Kau buruan nyanyi neneng dina itu ada neneng dina sekalian. Kebiasaan tak tahu jalan dia. Ijareng ada benih urusan reng mateng. Secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan. Diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Oh, البدر علينا يا سديات الوداع وجب السكر علينا فدعا لله. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Padahal benyaan binian keng jawaban paling banyak lagian bagi iya kok lareng ngako. Moga-moga harapan seraja dari ten kolaban perapan jenengan sateja. Moga-moga kalaban sempatah perapan jenengan sateja jawab salam. Sekadima salam panika aropa aki zikir dak kaajunan epon Allah. Terjugan minangka doa dan kolaban perapan jenengan sateja. Dak kaajunan epon Allah dan kulaban perapan jenengan sedaja kalaban ajawab salam atau bengolok salam berarti dan kulaban panjenengan nyoon dak kaajunan epon Allah antrene pada dia orang selamat. Moga-moga kalaban jawaban salam seki puru panikah dan kulaban perapan jenengan sateja sehadir tempat kak dinto malam mangken tanpa terkecuali baik seajawab kalaban lengkap maupun seajawab separoh atau seajawab cok koncon atau tak ajawab sakaleh. Moga-moga bi Allah sateja nah barokana acara malam mangkin banika juga andren ban Allah ibadati orang selamat amin Allahumma selamat neneng itunya
langkong-langkong pagi dalam alam akhirat. Amin Allahumma. Apapun keadaan dan golaban panjenengan, moga-moga teriparingna selamat neneng alam akhirat pagi. Amin Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wasyukru lillah ala jami'i ni'amillah, wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Pelengkap Allahumma sholli tina cak ruga puru cak tak reng nabang. Allahumma sholli wa sallim wa barik yulangna sekalian naki pelengkap pagi mi bola kalaban panjenengan ajawab kalaban solawat selengkap walaupun ngalak sepaling pandek nalekana mireng asmana Kanjeng Nabi. Muka-muka teriparingna kempang setajana masuk ke surgana Allah. Amin Allahumma. Manggana ki buru panika ki banyak tak ajawab kalaban salawat dan gaula sudah menjadi kebiasaan manabi ketika nyebut asmana Kanjeng Nabi ini acara ika di mabi saos anika pah beda sebagian tak maja salawat maka ten gula mesti ambu kada sakecek tak nerosaki dak ka acara margana pun apa iman ten gula ban para panjenengan zat aja mak leda pada kempang kangkui masuk ke swargana Allah baki. Amin Allahumma. Ampun apa para tantretan ketika dan gulaban panjenengan mereng asmana Kanjeng Nabi sebut pas tak maja salawat anika beni urusan ni geni orang setak maja salawat nalekana mereng asmana Kanjeng Nabi anika dikhawatirkan melarat kaangkui napanya mana masuk ke swargana Allah. Makanya dan gula ngulangna sekalian lagi mi bola kalaban sebait salawat panika dan gulaban panjenengan apapun keadaan dan gulaban panjenengan can orang pon bucok abe tibi pon jad apang rasa bucok can orang pon banyak salanah abe tibi lakar apang rasa abe ni kecet salah meloloh can orang pon butuh abe cet apang rasa tetireng butuh satu butuh natan gulaban para panjenengan zat aja sacok bucok natan gulaban para panjenengan zat aja monki asam bunga ben mahloka Allah sepaling mulja engki panika Kanjeng Nabi mak etemu cek asam pung nalekana mereng asmana Kanjeng Nabi maca salawat ke Kanjeng Nabi sacok bucok na gulaban panjenengan ki andi arpan kaangkui teti orang mulja tak mulja neneng itunya antaran ben Allah pamulja neneng alam akhirat. Amin Allahumma. Sakalian lagi ibu gi abasa ki bu ka ada bu mak sambineku happy iya nak giain kena anja tak usah ngirim SMS je Arya Beni Palen dia Arya Hairuddin mara Abu Zaki keluro aja ma bet dari ngaci tebdak bero cek giain bedailau ya pak apa geng lagi tak teron ngabesakin dan kaulam ya kelur mungkin cet ambian ngandung tak masalah tak terong ngabesa tak apa karena monoreng ngandung ni kejet lakar jaya pon rengkona lambaan iya mon rengkona lambaan iya mon rengkona samangken beni rengkona gini kah rengkona lambaan ni kan jaya pon rengkona mon bedani bini ngandung roh ngocak ping
beandre serena ngandung na ngaste teh ya ping cek bes abesen sebe coba tako anak andeki pas nyetel coba giai. Jadi bagian jemaah kantor ni kese tak terong abis keten gula mungkin tepan ngandung. Ia tak apa aja ongkura kok rida kena ongkura. Keng mun cetak ngandung ngambian mayu ngabas kelu ongkura. Guralat melarat datang kakak ento mayuk kantang ngabas romon panjenengan ngabas deki dan gula ngalasa kecek mun tak ngabas dan gula pak abida lagi abis deki lagi tore tua lagi nabi gula bagian binian panjenengan ngocak amin ya Allah ya Rabb lu kelu kita ada saya temu doa apalah temu amin gua mau doa juga ada kita remah ada jadi ya Allah bagian binian ya Allah lakian juga ya Allah sepandangannya selalu tertuju pada wajah kami ya Allah mana binian gak dinto tepan ngandung atau berbekal ngandung Gusti deki ketika ampun depak kawaktona ngelahiraki tak langkong Gusti manabi potra nabanikah potra lake tak langkong pagun tengaki tikel jak papada benabtina Gusti lomo lolola abtina tetireng juba bagian potra-potra nareng tuara temor banikah andrini pagendang abi ajunan amin Allahumma setak ngoja amin itina magilala juba pada benkola darab aja dan terpadangin apa de ganteng tinggi tina lo melolong kola darab aja ada sejuba setara apa gula mulai ki gana jen lakoi kocein coba bangsa teretanan lakoi kocein jeleng gula andi teretan badan nengi malang orang ini kepote ngacen aku salmole ke Madura gula sang pinta ngerti kacak coba ngarang kuliti ireng kuliti ireng duh billahi re nengi dinare talka kana billahi manggana panjenengan mun beda orang coba cek nyike nyian akhirua mah kita ike nyicit lah todus kada lah ukur billahi ya sopako apa boleh jen ike nyi pas jen kocak duh macik cuban ya billahi re manggana jangan kanjeng nabi man ayyara akhahu bidambin lam yamut hatta yaf'alah orang mun lejalian orang lain nyalia dari segi napa abisawas dari segi fisik ke ecaleh dari segi lakone ecaleh sepolan coba maka caepon kanjeng nabi orang jadi tak kira mateh mun tak lege tapak anggan ambian maki ngabas gula je bang ojak maki hai coba ya lah takok mi ana ambian pasti coba lagi ya keluro keng njak aku ni tua aki bi gula andren potran panjenengan tetireng genteng kakapi amin Allahumma on sekalian lagi gibugi jadi cua jawab jadi hari akaton ki beda gundan se malam maro akaton tak pati semangat aja ukur malam mah berian dia banyak saya sakit hati nak kena abasnya kosong makin nang daya kapi jagoan kita kalah tapi kalah nak beniking karena apa kalah karena sistem secara kualitas jagoan kita ada di atas nah ini paling bagus inilah neng laju cak mikirin jadi melolok sana jan magi menanga cetak kira milog ya engkau marilah esu menep irwan deti ada tinggal setia tak mau kenal kan aja ongkur mayu aja lain be si mance mayu mance si ngare mayu ngare jak go saya tak kera ati pelente
Tak tahu masih di nak gedung malam dengan kui layar pahi kepak dari posapo dari cermet. Antara ni kenteng nak kebungaan ben Allah kakapi. Sesosa mulai malam tadi pareng na bunga ben Allah. Tadi pareng na berak ben Allah. Potra na panjenengan andren tau rasan dadi potra se terkenal. Seistimewa mungku manusah terutama mungku ajunan epon Allah. Amin Allahumma. Sakale naki parampah montak rampah haram kok torona. Ay parcoma giya apa gunan ngaji munki pada masuk ke neraka? Gelurah tinggi. Nah pagunan gula ban panjenengan apa jang? Nah pagunan gula ban panjenengan rat melarat dari jompok rabu ke kanton tar ngaji. King pada ki isolo bunga kin ke neraka. Tapi mau pasambu boy, toron pas. Magi dia kok lai mari bejerin. Gelurah ma ija bro. Ayo berampam ayo. Sekali lagi ya yang mon pakun tak jawab gula tak ngulang na boleh. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammad. Alhamdulillah toro ocak kakapi daripada yang nanti orang yang toro ocak dah budi. Ketika den gulaban panjenengan salah lopot tengka mun bedereng malain daripada benki buruh dan gulaban panjenengan nak foto da bebeki antren pada ben segi buruh antren di paring natoro ocak sadayana amin Allahumma. Pon Ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawala. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Al-ayah au kama qala sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin. Amma ba'du. Hadaratul kurama, para alim ulama, para masyayikh, nakhussu bidzikri sesangat abtina amul jaeki salarepon semulja Yai Haji Abdul Khaliq. Beliau takmir Masjid Al-Ikhlas, Nurul Ikhlas Andren pada benya mana. Amin Allahumma. Juganan sesangat abtina amul jaeki selarepon semulja Kiai Fathur Razi. Beliau pengasuh Masjid Nurul Ikhlas. Juganan sesangat abtina amul jaeki selarepon semulja Kiai Haji Muhammad Abdul Muhyi. Juganan sesangat abtina amul jaeki selarepon semulja Kiai Muslih. Juganan sesangat abtina amul jaeki selarepon semulja Kiai Qudsi Bahrawi. Tor sateja para masyayikh, sateja para kiai, para reng alim selain, guru ngaji, guru madrasah selain. Si abdina tak bisa nyebut asma-asma agung pontong persetongah karena keterbatasan pangauningan abdina deka asma-asma beliau. Beni tak tero abdina nyebut asma nareng alim sebedena nengi tempat kak dintoh.
Mon pangateronai sepuda sateja mi bola kalaban sering dan gulaban panjenengan nyebut asmana reng alem sabe neneng ibun ada mi bola kalaban sering dan gulaban panjenengan mirengaki asmana reng alem sebut sabe neneng ibun ada an acara mi bola paki dan gulaban para panjenengan sateja walaupun dan gulaban panjenengan beni reng alem gulaban panjenengan beni putrana reng alem gulaban panjenengan beni kiai beni putrana kiai gulaban panjenengan tak di gak rekak bau ben reng alem ben kiai tapi muka-muka kalaban sering mireng dan gulaban panjenengan asmana reng alem mi bola reng alem baki nanang ialam akhirat teti pengawal dan gulaban panjenengan sateja dan gulaban panjenengan abing gengi kiai nucuh dak ke tempat sekeridain Allah engki pani ke swargana Allah amin Allahumma adkhilna ma'ahul jannah ya Allah ya Rabb abdina sateja Gusti sebadai tempat kak dinto Gusti laki abiniah bagus secuba sebadai tempat kak dinto sampun ada pak deka alam tujuan ciptaaki abdina sateja engki pani ka alam akhirat muga-muga abdina sateja Gusti masuk ada ka swargana ajunan polong ben Kanjeng Nabi amin Allahumma. Namun begitu tidak mengurangi akan rasa hormat dan takdim kami kepada beliau-beliau sesatejana sangat abdina amul jaeki torjukan sangat abdina nak dimaki aparatur pemerintah baik sipil maupun abri utama epon Bapak Kepala Desa Kaduara Timur Candreng Mordeja Duara Timur si ampun juga hadir tempat Kak Dinto menyertai dan gulaban para panjenengan sateja duduk sama rendah neneng tempat Kak Dinto malam mangken selerepon semulja Bapak Prayitno beserta perangkat-perangkat di saepon muga-muga Bapak Prayitno beserta perangkat-perangkat di saepon andren bareng na mampu kaangkui apekta Duara Timur dek kajenjang selebih bagus selebih mapan selebih aman selebih segala-galanya amin Allahumma sebadan gaula amul jaeki Jamiyatul Hadrah Al-Banjari produk lokal Masjid Nurul Ikhlas seampun mimpin dan gulaban para panjenengan sateja kaangkui ngatoraki tor ator sesangat mulja dak kaajunan epon Kanjeng Nabi tor ator sesangat istimewa dak kaajunan epon Kanjeng Nabi si aropa aki tor ator solawat seemaus kalaban cara bersama-sama sarang dan gulaban para panjenengan sateja muga-muga kalaban tor ator seki buruh dan gulaban panjenengan sehadir tempat Kak Dinto malam mangken tanpa terkecuali satejana moga-moga kenging akilina barokah dari Kanjeng Nabi amin Allahumma antren oleh akilina barokah dari Kanjeng Nabi amin Allahumma antren oleh akilina barokah dari Kanjeng Nabi amin Allahumma abona pamak dan gula sampai ngulangin telo kalih karena gula ban panjenengan odi etunya bani keseetoju lah karena mung setong seesare dan gula ban panjenengan odi etunya banika mun lakar dan gula ban panjenengan terus seneng terus nyaman odi etunya banika setong kuncina napa tada lain barokana Kanjeng Nabi gulaban panjenengan mon oleh barokana Kanjeng Nabi pasera abi saos se oleh barok kilina barokah dari Kanjeng Nabi
Jangankan orang kenikah, ki anya meneku pese, ki andi pangaselan, ki andi tunya, tak andi tunya sakale, tak andi kalakuan, tak andi pese, seeka kana laku nampunya relaku mun oleh kilina barokah dari kanjeng Nabi. Insya Allah odi neneng itunya bani kau bakal seneng seseneng-seneng. Tak kira beda jaretana orang oleh barokah na kanjeng Nabi banikah bekal atau karan ben keluarga tada orang mon oleh kilina barokah dari kanjeng Nabi ada cerita Nabi ini an bengal kalagena tak kira ada cerita na laki an mon oleh kilina barokah dari kanjeng Nabi ngintengaki kabinina tak kira ada cerita na orang seoleh kilina barokah dari kanjeng Nabi bekal amusuan datang ke tak kira anggana gula ban panjenengan antaran oleh kilina barokah dari kanjeng Nabi amin Allahumma. Salah sabanika jamaah hadra banikas sekaligus memberikan pelajaran dekatan gula ban panjenengan, pelajaran yang sangat berharga tentang arti sebuah kebersamaan. Gulaban panjenengan andai kata tada pidato nasagaleh malam mangken pahadir jamaah hadra, andai kata gulaban panjenengan panika mau mengambil pelajaran dari jamaah hadra, odi bermasyarakat, odi bernegara, odi bertetangga, odi berkeluarga, moniroh tengkana nak kana se ahadra kela ni kecokopon. Kebersamaannya tak saling panglo antara setong ka setong nah walaupun umpama pas beda salah sobung tak saling manglo lagi tak apa ngerasa lebihan katembang selain walaupun isabe neneng ibu nada vokalis ani kata apa ngerasa lebihan ban sebeda neneng ibu di tokang tapuna karena mana bideki apa ngerasa tengkian ban senapu vokalis tada artena mun tapuan pasal sale budi lagi jadi orang ngodi nih mun lah bersama ngani kene lainga malam mangken nih nene gambaran orang tuara temor badan neneng tas masjid badan neneng baba masjid tapi si tas masjid azela saya baba masjid setengah mancing tapi pas debat dek kapingan dia kau bersama dengan kenika ada senyala akin antara setong ke setong nah umpama beda tetangga salah umpama beda tretan salah umpama beda cakanca salah umpama lacek salan ongku cek pas langsung tegur neng ibenyan orang ada cerita nah maki salah tapuan gendunga salah pacana salah tokang bawa entak bengal ngucak neneng itas pangkung apa karena mun malain neng itas pangkung jadi benih anak sehat berarti maconi akan cah jadi panjenengan sabani kejukan tatang kesalah belain patepak kiba kesepena cacain non laon insya Allah toro ocak aku ya mumpahi kebala neneng menyan orang tak por colon ban pocur tinggi erekan tak pada di perasaan apa makila orang coba cek pas kocak ning benyan orang nih peratan tretan sitan gula amul jeki moga-moga ternindah jamaah hadra amin Allahumma keng mangken jamaah hadra pon tompes pon tak tahu jodoh mah kok itina ketibila padahal kenang lega jeda iya mon jamaah hadra keng mon bisa da budi jamaah hadra ria ayo nang yatas dayero keluro Arya bolan raba kaki hai pahon tur kakapi Arya je saking ki musle nang re nireng gun ke hai pahon tur esaku tak perasaan ki apa kelur agana Arya perasaan ki andi kok magila baju mon perasaan rajaan ben si genteng re majat caban abon sebatan kaula amul jeki jamaah pengajian
baik lakean seampun alongku sepak cimet bagus tu kada kepimun lagian daya juga binean ya beda sebagian saya ngabas beda sepak kun beda saya tak terong ngabas tak apa tan lagi baik seanom langkong-langkong sesepo baik serabu dari tempat-tempat sesemak langkong-langkong seampun beleng aja rabu dari tempat-tempat sejauh sekadimah hadir long gunatan gulaban para panjenengan satu aja dalam setong tujuan satu aja saya hadir di tempat kak dinto malam manggen banika tujuk na setong engki banika ingin memperingati setong peristiwa sesangat langka setada tandingna bentiada duanya engki panika peristiwa panggila nabi dan gulaban panjenengan satu aja dak kaajunan epon Allah kaangkui narema perintah solat selama waktu nabi selain ndak ada yang dipanggil sarang ajunan epon Allah nabi nagulaban panjenengan dari muljana masalah pejang sesengkena mun kewajiban selain ni keban Allah laju Allah ada bu tapi mun pejang ban Allah kanjeng nabi etikanin ben Allah kangkui ngadep dak ajunan epon Allah semasyhur kalaban nyama peringatan Isra dan Mi'raj nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan gole yakin sehadir tempat kak dinto malam mangken banika cek saking taking bedah iman gulaban panjenengan neneng idalem ateh gulaban panjenengan king tak mukmin neneng idalem ateh tada keimanan tada kapercayaan ke Allah keyakinan dak ke kanjeng nabi dan kau yakin tak kira hadir ke tempat kak dinto sehadir tempat kak dinto malam mangken jelas ampun walaupun dan orang anika orang butuh mungkin ndak hadir ke acara ngak malam mangken banika dan kau yakin neng iyaten panjenengan keng cekak seanya mana iman moga-moga iman gulaban panjenengan magini gini neng dalam atena antren iki ba sampai ken mate gulaban para panjenengan sadaja amin Allahumma Allah ada bu dalam Al-Qur'an wa may yu'azzim sya'airallah siapa abai bisa ngaku-ngaki dak syiar-syiar epon Allah tanda-tanda kebesaran epon Allah termasuk tanda kebesaran Allah ingki panika badana peristiwa Isra dan Mi'raj gulaban panjenengan ngaku-ngaki dari compok rat melarat hadir ke tempat kak dinto make peteng ijo kaja make lesoh ampun ijo kaja make beksosa pikiran ijo kaja make pon serebut pikiran gulaban panjenengan ijo kaja maka jaipon Allah fa innaha min taqwal qulub maka panjenengan ngaku-ngaki na panjenengan melemangken berarti keng panjenengan neneng iatena ki andi perasaan takwa ada keajunan pun Allah moga-moga terima cekaban Allah amin Allahumma sebatan gaula amul jeki jajaran panitia seampun rela ngorbanaki artana bentunya na pikirna bentenagana keangkui terlaksananya acara pada malam hari ini seteja ampun diusahakan sarang panitia benih kun namun konsumsi yang diadakan tapi seteja na persiapan disiapkan malam mangken termasuk lampu yang begitu gemerlap anika olen panitia semangat panitia isom pengaki thank juga anika terop anika ilmu sarangan si paling terkenal di nama ojen magilat meletak bambu insyaallah tak kira katoro mun capok si semangkin panika thank binian beri terpal ke kepi mangkana tinggal siap ngak nikah ben pangeran batai toron ojen bas mun tinggal tak pati siap durus ben pangeran tina si malam mangkin magilat katon tak ojen anika gulaban panjenengan lamare mengadakan persiapan panitia tidak akan pernah sia-sia insyaallah kateremah daga ajunan ya pun Allah amin Allahumma terikan tenda selebih rajaban Allah
Amin Allahumma. Senyumbang acara malam mangken tri gantena selebih mapan ben Allah. Tri paringna gempang rezekina ben Allah. Masa koni kana sing ngucap amin. Are bola tak pate punya senyumbang ya. Nanggi tak nyumbang malam mangken muga-muga tahun datang tri paringna andi saja kanggo nyumbang acara Isra Mi'raj. Amin Allahumma. Panjenengan umpama mate nenengi pertengahan jalan niat panjenengan ampun lastari etoles benallah mun panjenengan mari are mangken niat engkok mun beda acara boleh neneng masjid engkok neneng da ada senyumbang kor ongkuan ongku etoles benallah iya mun takkan dah Allah tak gendeng Allah tahu ya jangan Allah aja ban sebatan gola amul jagi kameramen yang mengabadikan acara pada malam hari ini engkau kan aja cai babak nyaman saudara pulang ngangkui kamera engkau biasa montak ngangkui kamera lah cungocol seromban kok are monting lah beda kamera are tak ninga kotek jalen are je salah sakoni ben malaikat lain are lihatlah ya apa lagi ban lambat siabila tu nang tuara eka amma malaikat aria are tukang kamera are panggil bas deng terberendeng ngarara tak tahu ya are pada tak tahu je gelur jadi bukti mangkana gula mangkena caca tak pate anu je ongku tako ongku are cekak jadi gula si caca tahun burung pelambok guru cekak pakun YouTube lagi mangkana panjenengan make posting aten gula ngas tetek cek posting cuban je ambian dosa terus je jengkok tempat nanganga kadang disebut nang postingan nang dia punya akan amara sada gendu salang kota ipamilo hasil lah kun ngala hasil dari kenikah di gula pahjani paberoba kadang ipamireng songkok ya Allah can kona kana dua pamuna laku lain yang jauh saja dari ongpura benjat semresem je engkau deki baik kalaki baik ngalaki neneng hitungan ka kikir Arya bolan beda neneng dina tak ada sekali tadi Arya saya beda dia ada gun mun saya dia ada Arya tak kira ngenalen je on sebutan gula amul jagi sound system lu gula pemari agak kapi sekali lalu setengah jam lah sound system kebanggaan nyaman deh sound system deh haram bila ya aku sopan kok kene keng nyaman haram ada dena gula makin ni mun tatamu beneson nyaman gula magi abida tu setengah malam haram kelar bakun apa enjoy roh santai roh tak pate cen merecen roh are nyaman deh ngari son jaga kadang nolak kadang je tokang jegen tak pate ejo iya jadi magi beda rokok beriin rokok green make tak bisa ceper bagus namun beri surya jadi tengku bang mun tak bungkol je gojen gula yang manusia makin deh mulai gila ngantang sampai makin ki pakun ki hari biasa munting lah tokang son dia akar maambu pengajian hari apa ini kan sekoni sampai kiai deki jan merecen engkau deki mun kiraan lacan merecen haram ambu kok engkau lah ngerti kada kok sound system dari paring serak berkat ben Allah dari paring tak rosakan antaran banyak saya ngunceng dari tak kun gratis melolo terus oleh APC neser bini nebenanan malai pada beca amin Allahumma sebatan kau amul jagi hadirin hadirat kaum muslimin kaum muslimat pendengar dimanapun anda berada yang bisa menyimak suara kami yang kami hormati itu hindarkan aja gula tak bisa ced abida tu ced di gula kenik ced ngening agun kenik lain selain tak bisa je bon alhamdulillah ya Allah lah karereng sapolo kana buh cek reng mon malam arak tanara
Are teng bagi nake hai kun ngocah lah. Gula dari ada pon alhamdulillah. Ambian kun noron lah. Jadi ku sih teker tak bisa aja. Hari yang monting lah ada perasaan dak remero. Mun semalam apa? Ngobu. Padahal tak kira ada pagi aja. Duca orang neneng itu ada pak ke Jakarta jangan sapa. Ambian bagi ku si acing lecing neneng itu ada ro bakun tak kira ada pak. Mayu ragana. Hari yang nyata boy. Si nyata ambian dapat di mana? Hari ambian suaran makin nih ketika ganjaran mun semalam ro belum tentu ambian bagi kita kerat-rat ro prensi awat tuat tau le ganjaran ya king mun si setia lah ya oleh sangang pulau sangak ko malemak ji mbak anjir gua badar yang gun ditanya lagi jadi ya hari guna tesan dia ngeding apa enggak cuntrong napa bunten asampung napa bunten karena pengajian bani kemon tak asampung. Jangankan kun Hayruddin maki kiai pasera munting lah tak sampung maki pon berempat kali pengajian nih Prabu ka nih ka tuara laju pasekut tuara bedeeki pengajian mon parlo ben minggu keng sing ngaji ben se abri pengajian tak sampung parcoma tak kira ngerti apa aja kan mangga malam terus mangkin bakun kir pikiran ada apa karena sampung mulai ki pertama ro 10 besar ambian sampung mulolo sampai nengi mimpe kabe mimpe deiro teng baginang kok ngoja la pak ketep-ketepan persis la melaetek lah siapa sih ngajar orang la melaetek jadi ana iya alhamdulillah ada ya ada gini ande kok haram kok mun saya kenalin akemo haram ada ukura hari berarti esto gula ukur mon saya kenalin akemo relen nare gula mon andi bagian surga mon ben malaikat pamilian hai marai sapaan ben saya aja ke haram kok bagian saya mau kemo billahi kengan ya cek pakun kok mon inga ya keng mon saya tak kemo sekali torotin mandar mikirin diri ya makilara korakan nengi akhirat dan nare ke tuara ke tak bisa apa takkan tak kemo roja alhamdulillah sip apa jaring pengajian di pun tahun Isra deh lagi punya pun ladin nara kan kak madepan mari asokor daga Allah dan gulaban perapan jenengan zat malam mangken dengan cuaca yang cukup cerah di hari ke-7 dari bulan Recep bulan secet lakar emol jeeki sangat emol jeeki sareng ajunane pun Allah ambian parcace je bulan Recep ni ke bulan mulja nggih sip bagus ambian yakin je bulan Recep ni ke bulan mulja sip muka-muka tak tambahna ben Allah sapa beui mun la yakin parcaja cek mun bulan Recep panika bulan semolja ben emolja eki sareng ajunane pon Allah orang jadi berarti istimewa mangken gula ban panjenengan panika di hari ke-7 malam ke-7 mun senoro malam Senin bade senoro malam Ahad semalam Ahad berarti malam ke-8 malam mangken panika noro sekama bayi panjenengan jangan jadikan masalah pada andi landasan gula ban panjenengan jan noro se napa nyaman are Ahad ya toren se noro are Senin ya toren panjenengan pakun andi pertanggung jawaban bang se bang tahu salahnya lah akitan mangken manabi se kapras se noro pemerintah noro NU ru'yah mangken banika hari yang ke-7 dari bulan se emol jeeki sareng ajunanipun Allah nika bulan Recep nika bulan Allah bulan adin Allah saya julukin ban Allah bulan Al-Asam anapa maikojain Al-Asam Al-Asam badika cak Arab cak Maduren napa tengel anapa maikojain Recep bulan tengel karena malaikat tukang catat amal
bulan Recep tak mau tahu. Setel kopok ben setel tengel ben malaikat tak teronya tetah becubaan umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tak teronya tetah cubaan gula ben panjenengan neng bulan Recep panika. Manggana iko jaen Recep al-Asam. Mangken ampun betong areh tanpa terasa gula ben panjenengan. Apa mak tak terasa? Karena gula ban panjenengan tak abasa. Saking abasa irekan. Oleh telo malam. Oleh pak malam. Oleh 5 malam. Ani mangkin nih ya. Oleh berapa? Tak tahu ya. Oleh betul lah teh. Jangan setong na. Masa ya macam lekas. Tak lekas aja dari tak abasa. Padahal gula ban panjenengan ngagak masuk bulan Recep ampun doa. Gela ampun pimpin ban kiai. Allahumma barik lana sejat lakar epakonaki ban Kanjeng Nabi. Doa gini ke dari Kanjeng Nabi. Ya apa dah kena? Ya nang remon kok jabo reku teti tak kepa. Mun masuk ke kopeng. Ya caw dulu ban. Modal Latina. Epakon ban Kanjeng Nabi gula ban panjenengan doa selama bulan Recep. Gila ampun pimpin ban kiai. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban. Ya Allah, berikan kami keberkahan. Napa maksud berikan kami keberkahan? Ya Allah, berikan kami kesempatan untuk melakukan kebajikan, kebagusan, nambahin bagus neneng bulan Recep ben neneng bulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadhana. Ya Allah, beri pada Pak Aki abdin ada ke bulan Ramadan. Jepon Kanjeng Nabi. Tinggi. Tetapi dari paringnya sempat ala ko bagus mangken panika. 3 hari bulan Recep ampun terlewatkan gula ban panjenengan tak bisa diulang kembali. Tapi moga-moga dan gula ban panjenengan pada apa ke bulan Recep tahun datang. Amin Allahumma. Antren di palanjang umur saja sebab di tempat Kak Dinto antren tak ada pada ke bulan Recep sebakal datang. Amin Allahumma. Untuk bulan ini gula ban panjenengan sudah selesai. 3 hari pertama dari bulan Recep ampun lastareh. Siapa sana nih tanggal telo hari pertama panikah sungguh luar biasa. Pasah tanggal setong dari bulan Recep nebus tu sana gula ban panjenengan selama 3 tahun. Apa asa boleh tanggal 2. Mangkana mun Kanjeng Nabi siapa sa sunat Kanjeng Nabi na gula ban panjenengan panika salain na bulan Ramadan siapa sa Kanjeng Nabi karena wajib salain na genika Kanjeng Nabi ini siapa sa ketika bulan Recep ban bulan Sya'ban gula ban panjenengan mongking norok Kanjeng Nabi mesti apa sa mun apa sa tanggal setong bariin nebus tu sana gula ban panjenengan selama 3 tahun ban Allah ikosot kakapi tu sana gula ban panjenengan. Mun amin kan aja lamari jadi. Dua teti apa mau cerita apa sekian? Mau cerita meloloban. Jadi nggak kira be. Sabar gitu. Jadi dari semangat ya geng. Beni doa kok. Tanggal 2 siapa si abasa tanggal 2 ribarin nepus tusa selama 2 tahun. Telok tambah 2 berarti 5 tahun. Lonas pon. Tanggal telok siapa sah nebus dosa selama 1 tahun. Berarti mon dari tanggal setong 2 bentelok apa sah berarti kenikah ampun 6 tahun 1 periode je saking ke pemerintahan ajri lonas selako alako salah selama 1 periode elang pokoknya pasah ya mon tak pasah ya nja bisa aja lagi. Tapi umpama gula ban panjenengan pun lepas dari situ luare tanggal 4 sampai tanggal 30 mun tau rasana apa sama ke gunsa are maka orang jadi ya ekosot tu sana sabenare apa sasaare ngosot tu selama 1 bulan lagi tinalah magela tadi make pun tak ekosot gula ban panjenengan sepenting paringin kesempatan kanggo apa sah sepenting jepok bulan Recep kapan saja mau apa sa tanggal 10 ya toren
tanggal 15 iya toren, tanggal 20 iya toren, tanggal sakemi, tanggal sangalekor, pokok kianya ma bulan Recep mi pola dan guleban panjenengan paringin petotu ben Allah kangkui bisa abasa. Apa apa? Karena orang si abasa neneng bulan Recep maki kun sekalian can kanjeng Nabi ada bu inna fil jannati nahran ma'uhu ahla minal asal wa asaddu bayadan minal laban wa atyabu minal miski. Hei umatku jangan kanjeng Nabi neng iswar keriah waktu nang ko Isra ban Mi'raj waktu na dan gulay pa Mi'raj ban Allah gulay pamasok ka swarga jangan kanjeng Nabi neng iswarga dan gulay nangaleh setong songai sesongai gini keluar biasa. Mak ngojak luar biasa karena neneng itunya tidak ada songai pada ben sebenarnya neneng iswarga. Mak ngojak tak pada derem mabitena aing ingat apa? Aing tak kapra asaddu bayadan minal laban lebih pote lebih bening ketimbang ben susu wa ahla minal asal lebih manis rasana ketimbang ben matu wa atyabu minal miski lebih room ketimbang misik. Tak pada ben somper sebenarnya itu nyari songai seperti itunya. Mak boleh pada ben tuara kan ibu si nyaman mun ke atas kan bedebahu kata mun numpak bis roh apa bocang kena ya mun lin lambo depak ketua rek tak tahu je apa ada tak masuk aneh somper si kanto ni lagi ting iyan taren ketin ni kefokus ting iyan taren ketin pani kenyaman anapa mak depak ke atas ni kamu debau padahal neneng tempat ada kan nih bedina Allah ambian magi agak beda pada je tak tahu je somper di majelis saya kebaikan Allah keng mun neneng ini akhirat ya lebih manis ketimbang matu lagi dawuh kanjeng Nabi paman sama min rajabah sapa abai setau rasana apa sanang di bulan Recep maki kun saareh sakahullahu min dalikan nahri maka ban Allah orang siapa sanang di bulan Recep mesti panginom dari songai sepukus jadi lagi gula ban panjenengan abasah nengi bulan Recep mesti ben Allah panginom songai sebenarnya nengi swarga panika sing inum ada remah kotu masuk gelu ka swarga tak bisa songai sebenarnya swarga panika dengan cara COD keluar tak bisa aja tak ada ben aing zamzam gula ban panjenengan maki tak lebak ke Mekah mun minta kiriman kering Mekah depak ke Madura nginom maki nengi Madura tapi mun aing sebenarnya nengi swarga panika se aing panika lebih manis ketimbang matu orang siapa sedia tidak orang siapa sebulan Recep ani tak bisa nginom kecuali orang yang masuk ke swarga masuk ke swarga buru pas nginom mun gula ban panjenengan tau rasan masuk ke swarga sapa abai orang se tau rasan masuk ke swarga tada jaretan nah orang jadi bakal keluar boleh dari swarga ada jaretan nah bisa aja munting lah masuk ke swarga mari urusan tak bisa keluar ya lain ben neraka gula ban panjenengan masuk ke neraka bisa jadi gula ban panjenengan keluar boleh yang kes ke swarga bisa menenengi swarga menenengi neraka makanya gula ban panjenengan doa dak ke pangeran Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah ya Allah berikan kami yang terbaik odik neneng itunya ya Allah berikan kami yang terbaik odik neneng akhirat wa qina adzabannar ya Allah abtina paceweki raksaaki abtina Guste cek pamasokaki ka neraka panika paceu cek sarasain ka neraka wa qina adzabannar ya daripada yang naik raksa kopi ini amin Allahumma nih teti sing ino masuk ngai panika nampu masuk gelu munting lah masuk sapa bayi tina malik makilareng coba makilareng butuh raja tu sana mun lah masuk ke swarga tak bisa keluar boleh ini agak hati itu ingin Nabi Idris loh
Nabi Idris terus makin nih beri surga aru orang kecak misalnya ini jangan ngojak kecak aja ongkura mun Nabi Idris Nabi nomor 2 din Allah marina Nabi Adam kini kereng kecak orang luar biasa dada mageng Nabi Idris nikah nyari kanca tak ben seromben kancan Nabi Idris nikah malaikat maut ayo tingoti marah kena nyari kanca roja kun nyari kanca bagian pir sembiran loh nyari malaikat maut deh yoro mungkar nakir deh yoro Nabi Idris ini akan coba malaikat maut naiki sering latih akan jadi malaikat maut Nabi Idris lah kancah dan jodonan kaman-kaman berumban malaikat maut mulolo keng malaikat maut mon Nabi Idris ada malaikat maut tak kasokan makai petaberin di mana beda malaikat ngakan petaberin buah tak ngakan tinggi tanya aki ben Nabi Idris mambian tak ada ma tak bisa ada kabela pas gula malaikat maut tukang cabutnya bro Idris jangan malaikat maut jarang biasa apa Idris jangan iya mau gula benembian jangan ngojak Idrisan jadi kanjeng Nabi jadi ke malaikat maut deh ya kia maut maut ban mentai korco dan malaikat maut ya baik gini kah laci apa kita ben malaikat maut dibudin Nabi Idris ni ke mator ke malaikat maut napa Nabi Idris gula guru orang yang saya ketemu ben malaikat maut ni dua gun saya oleh penawaran Nabi Idris saya jangan Nabi Idris ngagak ketemu pola gula cabut lagi malaikat maut punten keng gula cek kerong ngagambian keng abi tak main bolan jangan malaikat maut nomor 2 kanjeng Nabi gula ban panjenengan malaikat maut Rabu ke kanjeng Nabi dari kanjeng Nabi pola panjenengan ni pakon Allah aiki kanjeng Nabi pakon nyabut ajunan baya toren punten kanjeng Nabi sakerana ajunan panika ki mundur abdina matura boleh ke Allah ya ke kanjeng Nabi mun kering tua renjara tak kira bah malaikat maut ban mati setia apa laku ban ada laju ting la depak pakarotok kadang tepan ngumpak nase elang kadang tepan tedung temu elang beda tepan awai elang berdedung matedung hilang dia tapi saja ada penawaran ke malaikat maut sebeda penawaran ni ke kanjeng Nabi mana Nabi kasokan ajunan kanjeng Nabi cabut mana Nabi tak kasokan tikal matura boleh abdi ke Allah ya mun kanjeng Nabi beri panarian mun sebeda ada anda ning gua tena gula apa kunana apa akan coba nampian malaikat maut gula mon bisa gerucuk cabut mangkin magila depa ambian lema tak nangale gerul malaikat maut kalau gula tek jek terona ngalat 5 tahun lagi gerul malaikat maut mentai gua serena tak nari malaikat maut depa keker bugun dari baca oh Samsudin tuara nyentaren depa ibelkot pak angga apa dia tinggal ontur nyabah ada arten ke kepi bang nih daging pulan bedanya bendeki si akaton gogo akaton soko akaton ihormat coba deh tinggal tadi nyaban siapa bolong ngatuju mulai tadi nyaban ban paman yang dia jero apa boleh bah di atas jadi apa nang dia engkau magi aja le nating malam mabikir-pikir lagi ari saya arkere binin la arkek keng bulan bedi nyaban muntul lagi ada nyaban ada siapa bolong lagi ande arkere ari keng bulan bedi nyaban coba mate mari kaburu deh barang sing nyeting ro kasih laki ro sing ngocak cinta sehidup semati ro samper kuni topo aki di atas nakatel njek tak penyeting ka mayit aja aru ada pak kebun kowe sesaka samper tuara jadi
Beka arapa karena yong ko laki ka mayita laki na ya kerja aja kan makan jaja par jaja ke jadi karen sabuna ibuang apa salan sabun ya sabun room tak ribuang polan nyeting ka kol enembian gini geloro aduh ina manusia ni keting tadak nyaban lagi ina angkana jai pon pinter omaro kok malam macet ngocol kian nang sampang gula mana Nero nadin balen pon mong bedeson si nyaman deh kurang si janomar wah kan dia janomar lu galo kok malam atau pani ingat jadi kelopai rekan mon kiai bah kau tu ingat melolo mak caca melolo ban ubaan gun so lelo pa mongko patau lelo pa sakale mak caca gun lagi janoma ya janoma ada yang sekut kan nyanyi magi ben kiai apa karena jet lakar polan mengandung unsur pelajaran janoma badan pun tak berharga alu kana magi tak asik-asik gelur mak terus lagi mun kiraan tak iki dingagin kok tak nyanyi aja ya janoma ada ya ari kok geng suara la sak geng muncul saking ki neneng yutun do kala mungkut sebereng na Firdaus ro Firdaus maki balen da baro njong kura ari geng tak masuk ke TV aja mun secara cengkok ben improvisasi iya ya jan so imarwah tanpa improvisasi maka mengakibatkan Mas Sedayu dari Malaysia pitching dalam nada tak tahu aja apa pitching ayo mari di ngaki dulu mari nyanyi bah mulai bah ada malam lah ya januma badan pun tak berharga sesaat ditinggal nyawa anak istri tercinta tak sudi lagi bersama secepatnya jasad dipendam kau buruan nyanyi neneng dina itu ada neneng dina sekalian kebiasaan tak tahu ngomong jalan je jarang ada benih urusan reng mate secepatnya jasad dipendam karena tak lagi dibutuhkan diri yang semula dipuja kini bangkai tak berguna. Oh, jawab beda. Saya nganggu ingat jadi loh. Oh, dari kamar yang indah, kasur empuk tilam putih. Ambian mungkin beda nyaban. Teh dengan yang spring bed, selemburo empuk putih. Kini harus berpindah terkubur. Apa jadi ya? Iya jadi ya lah. Mari irrepa. Kalau ya lu tinggi ke lu. Lu juga benih palen kena mbak jadi hari tak kira bedegip masuk kan kok mantara non masalah jadi ya ini nak tak kira beda tepik busa mbak anjir wakil si genteng penyanyi na selawat tak ada yang ngirim ntar kepalen Allah apa boleh kok membolan kok lemari beda the big boss segala lah. Kalau selama ini
diri berhiaskan emas intan permata bermandi cahaya. Ya lanjut, iya bolan si malam ada susah. Iya kok geng kana nyanyi satira ni serban malah terhibur roh. Genten balen tak kira nyanyi boleh aja. Ada lah mare. Lagi, Nabi Idris re mate, minta mati kan malaikat maut. Abdi nyon mate kan itu malaikat. Napa gunan gula akan jambian, gula terus mati guru. Ingat napa ring mati malaikat maut. Jan Nabi Idris. Kita orang mujud anu, gula amit dekat pangeran. Amit malaikat maut. Beki Nabi Idris, kengkun cejek aja. Talos. Men muni pakaje deki. Pagunan gula akan coba nembian jan Nabi Idris. Engki Nabi Idris bi gula palos eon laun. Eon laun. Gitu deh. Kentang. Eon launin ben malaikat maut. Pabeli. Coba pamati terus dan malaikat maut. Pabeli. Deki dengla mare mate kok pabeli. Engki malaikat maut eon launin malaikat maut. Mangkana pabeli boleh ben malaikat maut. Pabeli. Odi boleh malaikat Nabi Idris. Tung odi malaikat maut dopak tampeleng ben Nabi Idris. Ampian aja gula kan lamari ngocak kampian onlaonin gojek pasake gula gunta terotawai ngak napring mate benempian bata kering aduh Nabi Idris kini kemon laon Nabi Idris sobung sil alosan ben kini ke Nabi Idris kan Nabi Idris paling laon cabut nyaba ampon Nabi Idris napa nyaman ada bu orang cabutnya benapa ni ke Nabi Idris ria pada ben saya bukale. Oh saan apa nyaman keben ekolet neneng iwak tondi odi mare ekolet odi ki olet boleh ecore boleh ecore sampai ke galang tolang saya buka leh orang mate are paling alos din Nabi Idris ngak jadi lah apa boleh orang seraja dosa orang sejet lakar majeremet ke Nabi ke malaikat maut mun sejat lakar majeremet majelis jibin ke malaikat maut mun tak isapora ben Allah teng mati nak ing mun tak idel sendel jago jen pojo mun tak pandang nang daya dayro king mun se kus re ada jero teng la mati kena ukur ada misem ba mun bedereng mati misem ring tuare misem ajri wajib masuk surga lah bagus berarti atau pas mare tepan mare mate pas akidi ing mata aja berarti surga bunga aja dari bunga tak akidi ing mata nggak bisa ki surga bede kadang kanton nih kebecah mun la angang ngaruang mata letak renang doyong arwah berarti pada tak temu aja jaga aja ban walan seman tilak pas odoh menaruh neraka jaga aja neraka jadi pada ya kanjeng Nabi baiki bosangi waktu ini cabut kok kanjeng Nabi ini bosang sampai saya dapati mabanika asroh ya Rasul ajunan kanjeng Nabi mata kerja balar ketika dinto engkau sati ya gunbing mari-hari yang kok ada lah buang mun tepan ring cabutnya ber manggana panjenengan mun tepan keluarga bede sekarat cabut nyabana panjenengan jajain lain telken kalaban la ilaha illallah la ilaha illallah mun la ngocak la ilaha illallah serap embian pas ceki aja boleh cukup rola swarga wah mangkana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah orang mon dibudin jajan itu top kalaban la ilaha illallah pasti masuk surga panjenengan terus masuk surga urusan gampang mulai mangkin marin deh baca la ilaha illallah ning jombon la ilaha illallah ambu baca aja Jawa
Benja magi tak mateng, laku magi jajain ban orang nang bakun. Sampai mate, keng mon tak masuk surga je kojain gula. Orang mah dia kadang bahasa etok sentok reben benak boton, tinggal nak boton tinggal nak boton nyelente jadi. Dari apa? Dari apa? Oh, saya Tegal ya Pak. Nah ini mah bedereng mati mikirin Tegal. Ada mikirin toko, ada mikirin PC, ada reng mati mikirin jadi. Oh, saya etin sompero di nale ya Pak. Saya banyak anon kan perengaro. Saya pengkir lorong, oh iya tina Pak, muncul lagi bagi kok. Padahal tak ngucap. Jadi, ayo jejak kecak di orang kena, jejak kecak je. Ongkurah. Kan kanjeng Nabi inna aksara ahlil jannah al-bulho. Orang yang paling banyak surga, ada bagian dengah, bagian tubuh tunah, tak bisa tak pate aro ngucol buluri geroga. Jelek. Saya penter jadi tak tuli aja, tak tuli masuk aja. Bagian dengen soro ke badak, soro ke temor. Jadi gendengnya mana? Soro aben to ke guru. Engko anu to jong, engko agak biar de pori bengkocan guru nah. Dabun guru nah. Mangkat pas langsung. Sabuk kalau kau nanti mangkat. 5 hari 5 malam nginep nengi guru. Tak minta terguban sekali aja. Ya mau nginep nengi kon guru pas terus penerajan ban selain. Ya jadi benih yang butuh jadi tepak je pinter aja dong. Tak tuli aja masuk surga mengaji dia. Harumon rengkonero kan ngaji dia. Guru andi kelakuan langsung berangkat Pak. Lagi. Tak ibajar je. Sejan kanjana bagian terbentra gendeng ban gendeng. Ada apa mun ngalak terep gendeng ban. Lah tinggal kau jain gendeng aja di biasan lekas sok surga. Inna aksara ahlil jannah al-bulhu. Hari ini kan malaikat Nabi Idris boleh patros entar ke neraka. Doba ke neraka tak kelar, kelengar. Mari dari neraka entar ke surga. Doba ke surga, aleng san ke sana kiba. Nabi Idris, bun malaikat maut. Sejan malaikat maut, Idris, mulai Idris. Jadi kita ngajak ada iya aja. Hari karangan engkau kan tak tahu jadi nggak apa lagu nungkura. Hari jadi pada tak tahu je. Kengkun ben malaikat maut suruh keluar dari maksud ro neneng yano neneng kitab ikan berarti mun suruh keluar Dres ayo Dres saya mulai Dres enten engken kalau malaikat maut belum kijek seneng bah lenare tinggal mari kiamat ben masuk boleh dan Dres ken gulu ki ano di bodin la tak nyaman ke Nabi Idris keluar aku udah pak keluar Keng Nabi Idris begbeda kecaan kira, keng lekas masuk ke surga gini kamu pakai kecak. Sandal apa itu dan ini surga. Dewa ke di luar, engken gulu malaikat maut. Pecak cicer kok. Dan pecak. Di neran nyari itu anu banyak Idris. Keren tak nemu mungkin dan gulu tani kuni bakun. Ego en bacaan Nabi Idris ke surga. Dewa ke surga. Patah keluar boleh Nabi Idris. Acak ban malaikat mayu Idris dalam Idris mana nang lajir ya tan gue nang kantong karena dabuna Allah orang mulai masuk ke surga tak kira keluar boleh aja engkau tak antara keluar boleh aja makan terus makin Nabi Idris nih kebedeng nang ngilangi nomor 4 abang kiben kanjeng Nabi tepan Isra Mi'raj manika moga-moga kalau ben perayaan Isra ben Mi'raj malam mangken satu aja saya hadir di tempat kadin to anteun tambah ajen semangat ka angku yang ngelaksanaki salat selema bektoh amin Allahumma mun bisa andrene barengna kenceng kanggo berjamaah nang masjid amin Allahumma pala tak bisa umpama bahkira teti temu telgetel sebulan antara berjamaah asa penting dari barengna kenceng abajang bayi tanggi dari barengna tetak cer-cer abajang selema bektoh genika karena selema bektoh genika sesuai kalaban nyaman agama Islam Isa S subuh lam luhur A asar M maurib korangin salah setong ambian maurib tak bejeng berarti agama nambian agama Islam
Islam. Tak ada pakai M je. Islam. Mun lema waktu lengkap Islam. Mun maurib tak apa jeng. Mun ditanya aki ben kelebuna agama Islam. Ya mun ben asar tak apa jeng. Jadi ya ISL. Nyaman pantero kan beda ISL ibu diro. Arwah berarti apa jeng teloan Islam. Iya mun isan tak apa jeng. Lain apa jeng? Jadi berarti agama mana? Slam. Ina tada lah ngantol. Kareken esa. Slam berarti. Lagi. Berarti tada sekali. Iya tada pas. Mulai tada lonas pas. Moga-moga dari paring na tambah ajan kenceng lagi. Sedari ada tak rasan nyemak ke masjid dari paring na semak magikun takkan taruh gelu. Gelu ra kena daya. Mumpah dapat total pas sahuba sekali nada kan tak nyaman ya besoreng ka tu nah. Dari ni paring na kenceng. Dari paring na kenceng magikun na tor masjid deh. Yo dojo kata daya. So ngasoro. Terus jan masuk ke dalam tambahin kan sekoni mumpah langsung sekali nada minta mampu. Lagi antara ini paling nado pak ke kapi dia kat derajat emul jeki sareng ajunane pun Allah amin Allahumma pun sakadi itu bisa betan kula sampai aki kurang berlebih nyon sepora kacangkulangan nyon sepora kumpama bener-bener ilmu si barokah manfaat datan kula ben para panjenengan sedaya wallahul muwaffiq lakum amit tarik assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terakhir doa gini.